Хусанта тылри паттӑрлӑх регионсем хушшинчи патриотла марафон вӗҫленчӗ. 80 ҫул каялла калама ҫук йывӑр майсенче хӳтӗлев чикки тӑвакансене халалланӑ ӗҫ-пуҫа Чӑваш Енпе Тутарстан йӗркеленӗ. Хусан патшалӑх филармонийӗнче иртнӗ пӗтӗмлетӳ каҫне республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата Тутарстан Президенчӗ Рустам Минниханов хутшӑнчӗҫ. Ҫак кун икӗ регион пӗрлехи ытти ӗҫре те тӗл пулчӗ. Светлана Каликова культура министрӗ хӳтӗлев чиккине тунӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ регионсем хушшинчи наукӑпа практика конференцине хутшӑнчӗ. Ҫав тапхӑрта пурӑннӑ, окоп чавнӑ ҫӗрте канӑҫ курмасӑр вӑй хунӑ ҫынсем чӗрӗ-сывӑ чухне вӗсен асаилӗвӗсене килес ӑрусем валли сыхласа хӑвармаллах. Пӗтӗм шанӑҫ историксемпе архивистсенче, тавра пӗлӳҫӗсенче, терӗҫ семинара пухӑннисем. Тӗрлӗ секци ӗҫне Чӑваш, Тутар, Мордва, Мари республикисенчен, Чӗмпӗртен, Чулхуларан, Питӗртен ӑслӑлӑх ӗҫченӗсем, педагогсем хутшӑнчӗҫ. Тылри паттӑрлӑх марафон кӳршӗллӗ икӗ регионта иртнӗ. Проекта Чӑваш Республикин 3 районӗнче тата Тутарстанӑн 4 районӗнче пурӑнакансене явӑҫтарма май килнӗ. Ҫакӑ чи малтанах ачасемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн тӗллев – вӗсене икӗ регион вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те, мирлӗ пурнӑҫра та ялан пӗр-пӗриншӗн шанчӑклӑ тӗрев пулнине кӑтартса парасси пулчӗ, палӑртрӗ Светлана Каликова. Марафон ҫитнӗ кашни тӑрӑхра Чӑваш наци музейӗ йӗркеленӗ куҫса ҫӳрекен курав ӗҫленӗ. Ырӑ пуҫарӑва Хусанти филармони залӗнче пысӑк уяв ирттерсе пӗтӗмлетрӗҫ. Тутарстан Президенчӗ Рустам Минниханов Мари, Чӑваш, Тутар республикисенче туса ирттернӗ калӑпӑшлӑ та асаплӑ ӗҫ пур халӑха пӗр тӗвве пуҫтарнине, хальхи ӑрусен те ҫав пӗрлӗхре пурӑнмаллине каларӗ. Ыркаҫ пултӑр, юлташсем, хаклӑ Рустем Нургалиевич. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак проекта тӳпе хывнисене чунтан тав турӗ. Регионсен ертӳҫисем тылри паттӑрлӑх марафона йӗркелекенсене наградӑсемпе чысларӗҫ. Тутарстан Президенчӗн тав ҫырӑвне Куславкка районӗнчи Куснарти истори учителӗ Ольга Алендеева, Чӑваш патшалӑх истори архивӗн директорӗн ҫумӗ Федор Козлов, Чӑваш патшалӑх филармони директорӗ Максим Матросов, Чӑваш наци музейӗн директорӗ Ирина Меньшикова тивӗҫрӗҫ. Олег Николаев хамӑр республика ятӗнчен Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тунӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ медальсем парса тав турӗ. Сцена ҫинче чӑвашла, вырӑсла, тутарла юрӑ-ташӑ черетленсе пыни пухӑннисен кӑмӑлне татах та ҫӗклерӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова.